Dwi'n artist o Fachynlleth, yn gwneud gwaith argraffu fwyaf, ond hefyd dwi'n licio gwnïo a wneud gwaith brodwaith. Fi ydy'r artist preswyl ar gyfer prosiect Cymuned Creadigol yng Nghaffi Cletwr dros y flwyddyn nesaf, so 2021 yn bennaf, ond yn dechrau rwan yn yr Hydref 2020. Felly, dyma jyst cyflwyniad i'r prosiect a yn y gobaith y bydde gennych chi ddiddordeb mewn ymuno â ni ar y prosiect i gydweithio gyda fi i greu murlun o ryw fath, neu gwaith, celf, brodwaith, bydd yn cael ei ddangos yn Cletwr am amser hir wedyn. Yn amlwg mae'r cyfnod clo wedi bod yn unigryw, felly syniadau gen i ar gyfer y themau ydy eich ardal o'ch cwmpas, llefydd newydd ydych chi wedi darganfod yn lleol, pethau newydd ydych chi wedi darganfod, falle gwrthrychau newydd, pethau sydd wedi bod yn ddefnyddiol, pethau sydd wedi bod yn hanfodol i'ch bywyd chi yn ystod y cyfnod clo, pethau ydych chi wedi defnyddio yn aml tra adre. Dyma'r math o themau dyn ni'n gobeithio archwilio, ond mae hyn i gyd i'w drafod efo chi, y bobl sy'n mynd i gyfrannu. So dwi'n edrych ymlaen i glywed nôl gennych chi, a hwyl am y tro.